Okay, hello guys. So welcome to lecture 8.3 heat conduction. So before saya start ni lecture ni, saya would like to recap apa kita buat di previous lecture, which is 8.2 Young's modulus. So in 8.2 kita tengok pasal Young's modulus. Apa tu Young's modulus dan equation dia. So equation dia ialah so y tu Young's modulus and then dia ialah stress over strain. So stress is sigma and strain is epsilon. Okay, so Young's modulus ni dia ialah property of the material. Dia describe the characteristic of the material, sama ada dia senang untuk berubah bentuk ataupun tidak. So if the value is large, then dia susah mau berubah bentuk, and if the value is small, y value tu, then dia senang untuk berubah bentuk. Okay, and then other than that, kita tengok pasal stress strain graph. Okay, so stress strain graph ni kita guna in 8.1 as well as in 8.2. So 8.2 tu kita tengok kita analyze lah apa benda yang kita boleh dapat dari the graph itself. So dari gradient kita boleh cari Young's modulus. Okay, but for area under the graph kita boleh cari the strain energy per unit volume. Okay, so itu stress strain graph. But force elongation graph pula, on the other hand, kita ada guna juga in 8.1. 8.1 tu stress strain. Kita boleh cari the strain energy from the area under the graph. Okay, so ini both are before the proportionality limit dan they obey Hooke's law. Okay, so kenapa saya belajar semua ni? Kenapa saya belajar pasal strain energy, Young's modulus? So macam saya mention in the previous lecture, bila kita tahu the strain energy for something, kita boleh tahu the limit the object, the energy limit the object can take before it breaks down. So kita tahu if we want to preserve lah, contohnya kerusi kan, if we want our kerusi to tahan lama, obviously kita akan cuba put energy less than the strain energy lah, otherwise dia akan break down. Okay, and then selain daripada tu, kita boleh tahu lah whether an object tu mudah berubah bentuk atau tidak. Okay, that's the importance for previous lecture. So I'd like to start lagi untuk 8.3 ni with the situation. So let's say you are in the middle of the night, sleeping soundly, calmly, fikir pasal benda yang indah mungkin crush, ataupun oh Miss Brenda teh bagi tas ni hari, oh my god, syukur. So kamu pun boleh tidur dengan tenang, teh payah cram and then submit assignment pukul 11.59 kan. Okay, and then kamu tiba-tiba terbangun tengah malam, mau kencing, sebab kamu lupa mau kencing sebelum tidur. Itulah, terus terbangunlah tengah malam, terpaksalah kamu turun dari katil. So let's say ini bukan di Camel, di rumah kamu sekarang. So let's say ini di rumah kamu, so ada carpet lah. Saya assume everyone has a carpet under their katil. Kalau tidak pun saya mau terima juga, saya mau ada carpet juga everyone. Okay. And then kamu pergi tandas, lari pergi tandas, and then tersentuh pula kaki kamu dengan bedroom tiles, and then jumpalah kita punya tandas ni. Ada background lagu gitu, so shining brightly, so kamu yang mau kencing time tu. Okay, so that's the situation. Cuma the question is, bila tengok ni situation kan, which one kamu rasa lebih sejuk? Kamu rasa yang lebih sejuk. Okay, so sama ada the carpet ataupun the tile. So sepatutnya saya letak poll sini, but I'm not sure whether Google Classroom boleh allow ke tu. Depends lah. Kalau kamu tengok ni via Google Classroom, kamu boleh vote, but if not, di YouTube je dapat. Kamu just keep your answer in your notes, and then kita tengok the correct answer. And once again, ni cuma situation, so you do not need to write anything. You just have to listen to the lecture and understand lah. Let's see. Okay, so sini satu lagi. Okay, mana yang lebih sejuk kamu rasa? Okay, kamu feel lah, your skin feels. So satu karpet, satu tile, satu pun dua-dua sama aja bagi kamu. Okay, so saya bagi a few second, kamu boleh pause ni video, letak jawapan kamu, and 1, 2, 3. Okay, let's see apa jadi. Actually dengan jari naik ke atas, actually kalau
Okay, obviously kamu akan rasa tiles tu lebih sejuk, tapi kalau kamu ada tu temperature kan tu kan, sebab COVID, so before you enter any shopping premises kan, kamu kan kena check kan temperature kat dahi tu. Okay, kalau kamu ada tu benda tu, and then kamu check temperature of the carpet as well as the bathroom tiles, actually dorang adalah the same, dorang ada same temperature, tapi kenapa saya feel colder? Okay, itu yang kita belajar ni hari tu, heat conduction. Itulah sebab dia, penyebab utama kenapa kaki kamu rasa sejuk bila kamu step on the bedroom tiles masa kamu pergi kencing. Okay, that's not the aim of this lecture, tapi this is what you should learn lah. Ni kamu punya learning outcome. So ada 3 for this subtopic A, define heat conduction. So ini keluar dari PS3 because we learn it in lecture. And B, solve problem related to rate of heat transfer. Q over T sama dengan negative KA, ini delta by the way, delta segitiga T over L. Ini in tutorial, tapi tutorial ni kita belajar pasal example saja. But in lecture kamu akan belajar conceptually lah apa yang sedang berlaku. You cannot always learn things tahu macam mana kira aja, but dia tahu, dia faham apa benda tu. So that's why it's important to put it in this lecture lah, so you can see. And then C, analyze graphs of temperature distance TL for heat conduction to insulated and non-insulated rods kan. Okay, ni pasal graph lah as usual. And then maximum 2 rods in series. Okay, so the first learning outcome is kamu kena tahu to heat conduction. So heat conduction ni is a process lah. Ini proses yang menerangkan heat transfer. Okay, transfer of heat to a solid, okay, from a region of high temperature to a region of low temperature by direct contact of matter. So saya baca aja ni. So ini kamu kena hafal. And okay, once again saya mention it's a process. Okay, process of heat transfer. Kita panggil kalau proses yang terlibat ialah dari temperature tinggi kepada temperature rendah kan, dia punya transfer of heat tu, and then through solid, and then bila dia berkontak dengan each other kan, okay, dua benda berlainan. Okay, itu proses dia. Okay, itulah heat conduction. Okay. Teruskan. Okay, so ini saya just bagi nota lah, ini based on nota di BMKPM, so I think it's a good thing to learn, but you do not need to hafal ataupun it won't show up in exam anyways, but saya just teach you. So there's a difference between heat and temperature. So heat is haba, temperature is suhu kan. Okay, so heat is a form of energy. Okay. So apa lagi ada forms of energy? Okay, kita ada sound energy, kita ada apa lagi, electric energy, macam-macam lah. Okay, remember energy cannot be destroyed, it can only be transferred. So heat lah another form of energy yang kena transfer tu. And then the SI unit is joule, macam work, so macam energy juga kan. Okay, and then macam yang tadi lah saya describe, so heat always transfer from high energy pergi lower, high temperature pergi lower temperature. And then ada 3 cara untuk heat transfer. Satu, conduction. So conduction tu bila kamu letak things in contact with one another, 2 different things kah, ataupun just one thing and then kamu heat up the other thing and then the other end tu masih biar. Okay, and then second one is convection. So convection is just yang bila there's a susah saya describe, but you may look it up in ChatGPT. Saya tidak berapa ingat sudah. Tadi saya dah tengok, but saya lupa lah. Saya takut kalau saya explain sini dia tidak berkenaan. Satu, yang kedua, saya tak faham apa yang saya cakap dan kamu pun tak faham. Okay, never mind. So third one is radiation. So itu dari wave lah kan. Okay, so temperature pula it's just measure of relative hotness or coldness lah of an object. So kita dapat value and then kita boleh tentukan dia panas kah atau dia sejuk. Okay, and then SI unit is Kelvin, K. Okay, macam orang punya classmate Kelvin. Okay, dia sejuk. Okay, kadang-kadang dia Celsius juga, but in general the SI unit is Kelvin lah. But kamu nak faham lah macam mana mau convert dari Kelvin pergi Celsius atau Celsius pergi Kelvin depending on the question itself.
Anyway, ini scalar quantity and dia samalah for kalau ada two systems in equilibrium. Let's say the kamu kasih in contact satu benda, dua benda ni in contact with each other dan they reach thermal equilibrium, then temperature dia pun akan sama. Okay, that's the meaning of that word. And then bila dia heated, temperature increase, and then bila satu benda tu cool, dia akan decrease in temperature. Okay, so saya bagi tahu kamu punya situation kan, kamu rasa sejuk. Okay, so ini everything about this is related to thermal equilibrium lah. Okay, it's hard to to read it all macam ni dan terus faham kan. So saya bagi contoh lagi lah. Let's say di luar rumah tu panas, and then di dalam rumah kamu sejuk, but then because things ni dia tidak mau terlampau ekstrim lah, dia tidak mau terlalu panas atau terlalu sejuk, dan orang tend to be in the middle lah, stay in equilibrium. Okay, bila di luar panas, di dalam sejuk, and then dia mau reach equilibrium, then eventually di dalam pun akan panas lah, dan dia akan reach suhu sama macam di luar. Itu maksudnya sudah reach thermal equilibrium lah, samalah kan temperature for two systems kan. Okay, in thermal equilibrium. Okay, so yang saya cakap tadi, energy transfer occurs when two objects with different temperature are placed in thermal contact. So ini heat conduction kan, proses dia, nama proses dia. Okay, so nanti eventually kan saya cakap things tidak suka stay in the extreme region, so dia akan stay neutral ataupun equilibrium. I think it's better to say equilibrium, that's the correct term. Inilah apa yang saya mention ni, apa yang saya tulis ni. Okay, that's why kita akan feel colder on the bedroom tiles. Okay, so ini saya just tunjukkan the two salah ijak ni, bukan K, astaga, contact. Okay, it's supposed to be T. Okay, let's back to the lecture. Okay, so feet and then carpet are in contact, so they will be heat conduction lah, transfer of energy, transfer of heat happening because ada dua objek different temperature that is in contact with each other. Sama juga dengan feet dengan bedroom tiles. Okay, more explanation ialah sini. So kita tahu yang some materials are better conductor. Ini in terms of heat conductor. So contohnya apa yang better heat conductor? Besi lah kan, aluminium. Okay, and then kita ni, badan kita secara general lebih panas lah, lebih warm because kita manusia, dan kita sejuk tu bukan manusia sudah. Okay, and then bila kita letak kaki kita dekat bedroom floors tu, kita rasa sejuk because heat transfer tu happen so fast untuk reach thermal equilibrium dengan the bedroom floor. That's why kita kan kita punya kaki lagi panas kan dari bedroom floor tu, and then disebabkan bedroom floor tu good heat conductor, so the transfer of heat tu laju, so laju lah kaki kita feel sejuk sebab ada transfer of energy, transfer of heat dari panas kaki kita ke bedroom tile. Okay, compared to carpet, sebab carpet tu is a bad conductor of heat ataupun insulator lah. Okay, dan ini saya mention pasal rate of heat transfer yang lepas ni kamu belajar. So dia depends on so many things. There are 3 benda actually. So the type of materials yang kita guna, okay, then the cross sectional area, and then the distance between hot and cold places. Okay, nanti kamu tengok in details. So ini B ni problem related to heat transfer. Seperti yang saya cakap, nanti in tutorials ataupun lab nanti, I think I'm planning to do it in labs. Kita buat example yang berkaitan dengan 8.3, and so di lecture ni kita learn conceptually apa benda ni yang kita belajar ni. Okay, dia kira-kira just pemahaman. Okay, so before kita boleh jawab soalan, obviously kita kena tahu dulu apa tu equation dia dan apa tu heat transfer. Okay, let's say kita ada, ini salah, it's not 2 slabs, I mean
never mind, I'll just say it's a 2 slabs. Okay, kita ada dua benda ni, kita put together. Okay, let me draw. So kamu dapat tengok apa saya buat. Okay, so kita dua slab ni, okay, kita put together. Ni dua slab ni, and dua slab ni ada same A dan juga K. K tu thermal conductivity, nanti saya explain apa tu, but dia material yang sama lah. Ya, material sama. Okay, and then apa lagi, temperature dari sini ni, okay, let's say ini slab 1, ini slab 2, dan dia ada satu lagi blok sini yang kasih panas dia. Okay, ini satu lagi blok yang satu lagi yang kasih panas yang dua ni lah, objek kedua ni, slab kedua. Okay, slab pertama ada temperature T1, slab kedua ada temperature T2, and T1 lebih besar dari T2. Jadi kita tahu yang energy akan get heat akan get transferred from region with higher temperature to low temperature. So dia bergerak macam ni lah, heat transfer tu dari kiri pergi kanan. Okay, so ni yang macam saya cakap tadi, heat flows from 1 to 2 lah, hotter to colder region. And then equation yang kena jumpa ataupun yang kamu anda hafal is this one lah, Q over T sama dengan minus KA dalam kurungan delta T over L. So Q over T is rate of heat transfer. Okay, A is cross-sectional area, K is thermal conductivity yang saya mention tadi pasal floor tiles and carpet. The two slabs yang saya mention tadi. And then delta T over L ialah temperature gradient. Kamu akan belajar in 8.3 in the next learning outcome. And then delta T is difference in T temperature. Okay, difference in temperature. By the way, the T2 minus T1, so region of colder to the warm, the hotter. Okay, this is so that kita tahu T2 lebih kecil dari T1, so nanti dia ada negatif sini, dia akan cancel dengan negatif sini. And actually ada meaning ni, kenapa dia ada negatif di depan ni? Ni lah number 4, tapi saya belum membaca tu. So L is just the thickness of the material conducting heat, so distance between hot and cold phases. So ni lah L ni sampai sini ialah L. Okay, so ni dia punya explanation kenapa dia negatif, because the heat to the flow in always in the direction of decreasing T. Okay, dari bigger biar kan smaller T. So lah dia negatif lah, because usually kan kita mau jadi lebih panas kan, lebih kalau positif dia akan pergi lebih panas, but disebabkan dia pergi ke region yang lebih rendah dari dia, so dia negatif. Okay, kamu kan dah tahu tu, I think kena tanya cuaca base just for conceptual understanding kan. Okay, so bila kita tahu Q over T tu, memang kita dapat tahu lah berapa masa something akan ambil untuk heat up. Actually saya silap ni, actually that is more kepada haba tentu kan, something muatan haba tentu, something like that, but it's okay, dia hampir sama juga pasal pada Q over T kan. Okay, ignore apa yang saya cakap tu. So ada banyak faktor yang affect rate of heat transfer. So actually ada 3. So 2, 1, yang 2 ni ialah external factor, which is A and L. Kenapa? Okay, tidak kenapa, let's see the relationship. Q over T is, okay, kalau dengan A is directly proportional to A. So if the cross-sectional area is big, so the rate of heat transfer is also big. Okay, directly proportional. And then kalau L pula, Q over T is inversely proportional to L. So bila kita punya length tu besar, then kita punya rate of heat transfer pun kecil. Okay, it makes sense lah kan. Okay, like kalau ada dua benda kan, satu lagi panjang, okay, obviously laju lagi heat transfer untuk ni smaller length. So dia kan kecil, laju jatuh haba sampai sini. While in longer length, in bigger length, dia lambatlah sampai. Okay, ini pun make sense juga kan. So larger area, lebih banyak transfer of heat happening compared to smaller cross-sectional area. So ada satu lagi,
which is the internal factor yang saya mention tadi, thermal conductivity ataupun K. Okay, banyak gila K, so kita jumpa. So ini khas untuk chapter 8, which is thermal conductivity lah. So it is an indicator of how fast material is able to conduct heat. Okay, and ini memang depends on the material itself lah, sebab as I mentioned tadi, different materials, there are good conductors, there are also bad conductors, dan it's all depend on the structure of the material itself dari dalaman lah, dari well kita dia akan siasat lebih dalam macam tu, that's in university level. But okay, ini definition dia. I don't think you want to hafal this, but you can understand this lah. Rate of blah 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 per unit, and to just the equation of heat transfer kita rearrange balik. Okay, so inilah equation dia. Ini dia punya unit, and it's a scalar unit. Okay, so itu kalau satu rod, I mean material yang sama kan, material sama yang contact with one another. But what if saya put different material macam dalam gambar ni? Dalam gambar ni apa yang ada? Kita ada material X dan material Y, Kx dan Ky, and then different length. Then ada TH joint ni, T1 lebih besar dari T2. So we know that heat transfer dari panas pergi yang lebih panas compared yang tempat sejuk. So macam ni lah dia punya gerakan ni. So dalam kes ni kita panggil heat conduction through jointed rods. Okay, heat conduction. Saya kasih jointed rods case supaya senang mainan. Through two. I don't know, but kamu boleh check nota if you need more specific. Anyway, if these things happen, kita akan siasat in a way that the temperature already reach equilibrium. So bila temperature tu already reach equilibrium ataupun steady state, steady state, sorry, ni bila kita sudah ni, okay, maksudnya rate of heat transfer dari sini pergi sini ialah sama dengan dari sini pergi sini lah kan. Rate mesti constant, bukan constant, mesti sama lah. Okay, kenapa? Because well, same amount of heat sudah transfer pergi sini, and then sini pergi sini pun sama juga. It's hard to see, but I'll just write the equation first. So kita tahu rate of heat transfer tu Q over T, and then I'll say this is for object X, for material X. They must be equal to Q over Ty. Sebab well, they in steady state kan sudah. If it was higher, then ini if Y lah, material high, Y is higher, dia punya rate of heat transfer, maksudnya ini lebih panas dari sini lah kan, dia mau pergi sana maju. But that doesn't make any sense, sebab sini T1 lebih besar dari T2, so kenapa pula TH yang lebih besar dari T1 kan. Okay, so let's just go back to let's just say memang dia akan samalah rate of transfer dia tu. Otherwise dia akan lebih laju dari dia bukan dalam steady state lah. Kalau ini lagi laju dia punya heat transfer, dan dia bukan dalam equilibrium. Okay, so bila dalam equilibrium dia mesti sama. Itu je mau ingat. Okay, so kita tahu untuk equation ni ialah apa? Q over T. Q over T sama dengan negatif KA darab dengan T lower minus T higher over, well, ini saya just mention supaya kamu ingat balik, because ada problem sikit ni. Tidaklah problem actually. Okay, so saya masukkan for material X. So material X ada thermal conductivity X kan. Okay, dia different material, so dia ada thermal conductivity dia sendiri atau K dia sendiri. So K darab A, sorry excuse me, so dia sama cross sectional area kan. Ini, so kita boleh letak A saja sebab dia sama size nya. Okay, then T lower, which is T adjoint. Okay, tolak dengan T1, so T1 lagi high.
Okay, T1 over L. So length dia bukan dari sini sampai sini bukan L ni, tapi length sampai ke adjoint tu. So LX, sorry, macam banyak soal contohnya. So LX lah, LX sama dengan untuk material Y pula negatif KY taraf A, okay, T yang lower 2 minus T adjoint, okay, over LY kan. Okay, di sini kita nampak negatif akan cancel, dan sini okay, can we change the color? Sini T dia akan negatif kan, negatif value, and then yang sini pun negatif value. So later dia akan cancel juga lah, dia punya negative sign tu kan. But kita tak buat sekarang lah, we just write down the equation that we can find right now. So A akan cancel, so yang tinggal ialah KX T adjoint minus T1 over LX sama dengan KY T2 minus T adjoint over LY. Okay, so ini je yang kamu perlu tahu lah. Usually in question lah kan, in question dia akan suruh cari T1 berapa, T adjoint berapa untuk dapat temperature ni, and then KY berapa kalau dia bagi temperature tu, length berapa. And by the way, ni dua benda yang warna putih ni kan, kita panggil dia insulator lah. So ini insulated case. Nanti in the next learning outcome, so C punya 8.3C, kamu akan tahu ni apa kepentingan dia. Okay, ni yang saya maksudkan. So as usual physicist ni memang banyak sesat pasal graph. Kita akan, physics is just like a spicy maths. Okay, spicy maths gila. Cuma maths lebih hebat lah compared to physics. Honestly, maths is everything. Physics tu dibawa dia, and then the rest yang dibawa kita, biology and kimia. But okay, anyway, let's get back to on track. So C is analyze graphs of temperature distance for heat conduction through insulated and non-insulated rods. So there are 4 cases. So firstly, heat conduction through insulated rod. Second, dia sama macam di atas cuma non-insulated. Third, heat conduction through insulated combination of rods in series. Okay, so insulated combination. So ini let me just draw. Okay, for this one is just a single rod. Okay, dia tidak gabung dengan anything, cuma dia ada insulator di sekeliling dia tu. Okay, yang kedua tu dia a single rod cuma tidak insulator. Yang ketiga ni dia ada 2 different rods, different materials by the way, dan dia insulated. Okay, and then yang satu lagi dia 2 different rods tapi dia tidak insulated, the last one. Okay, let's check one by one. So the first one is heat conduction through insulated rod. So rod maksudnya dia satu material je, dan dia ada satu je value of conductivity, thermal conductivity K, and then one end hotter than the other hand, that rod covered with insulator. Okay, so graph dia macam ni. Okay, kenapa graph dia macam ni? Okay, by the way, kita panggil T over delta T over L ni ialah temperature gradient, macam yang saya mention di yang masa kita first tengok pasal rate of heat transfer tu Q over T, ada saya mention tu temperature gradient. Okay, we usually panggil ni graph pun temperature gradient graph for insulated blah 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 blah. Anyway, okay, ini graph dia. Okay, if we analyze the graph one by one, okay, dia punya gradient atau temperature gradient dia is constant. Okay, kenapa? Well, if we look at the graph, dia akan ada a single value of gradient sahaja. Okay, delta T over L. Okay, dia just T1 minus T2 over L minus 0 kan, 0 ni. Okay, sama dengan negatif delta, T over L. T
Okay, that's why dia pergi bawah juga. Sebab graf yang Y sama dengan X kan, kalau dia positif dan dia naik ke atas lah kan, dia pergi proportional kan. Kalau dia negatif, dia anulah, dia turun bawah lah. Inversely proportional kah? Yalah. Okay, so itu yang kamu kena tahu. So the first point is that the temperature gradient is constant, and then rate of heat transfer pun constant. Kenapa? Because at every point dekat sini ni kan, the amount of heat transferred dari point sini sampailah point any L ni kan, pelan-pelan kan, ialah sama at steady state lah. Steady state. Okay, more details ada di dalam lecture notes. Saya cuma explain the basic lah sebab saya mau ambil banyak masa. But ini graf ni kamu kena hafal, and it doesn't equal to 0 lah unless dia cakap T2 tu equals to 0, then kamu boleh panjangkan the graph sampai sini. Okay, and then sini A is K is the same on the rod because dia a single rod ya kan. Dan K dia tu satu je lah value. Okay, what if dia tidak insulator? Bila dia tidak insulator, dia saya lupa mention lagi. Okay, ada satu point yang kamu nak tahu. Okay, bila dia ada insulator, maksudnya heat is unable to escape lah. Sebab dia ada insulator kan, terrible conductor, dia tidak akan pergi sebelah sini, dia tidak akan transfer pergi insulator ni, itu heat tu kan. Sebab insulator ni, although let's say lah rendah lagi temperature dia dari itu this rod itself kan, ni rod itself ni dia lebih rendah, but disebabkan dia insulator, bad conductor of heat, dan tu energy ataupun heat tu tidak akan pergi transfer pergi dekat insulator tu. Maybe ada tapi tidak banyak, and the rate is slower daripada yang anulah within the rod itself lah. Okay, more details kamu nak tengok nota balik. I think kamu penting ni, everything yang saya cakap sekarang ni penting, so yeah, it can come up in exam. Anyway, let's move on to non-insulated rod. So sekarang dia ni dia tidak insulator. So bila dia tidak insulator, heat can freely escape lah. Heat can freely escape. So ini just simplified version yang very simplified. Lecture notes. Okay, so dia can freely escape pergi sini, dan kau tengoklah area dia. Firstly, dia punya gradient tu dia tinggi begini kan, lepas tu dia makin rendah, and then makin rendah dia punya gradient tu, slope dia maksud saya, dia punya kecerunan dia tu makin rendah. Okay, sebab saya tidak dapat faham. Okay, sorry, temperature gradient is T over L gets lower sekejap, saya rasa saya perlu refer notes untuk salin ni to the end. Jangan ikut saya by the way, saya just explain ni yang in a simplified way, yang dia punya gradient ni dekat hujung ni, dekat length L ni, dia makin lama makin dia makin rendah. Kenapa? Sebab energi kita punya heat energy ni, heat transfer tu dia pergi dia keluar dari sini, dia ada heat transfer happen di sekeliling dia, and then dia punya rate pun akan decrease, get smaller lah. Sebab tengok sini mula-mula besar area dia, tapi disebabkan banyak loss of heat, then dia punya pun heat transfer pun akan jadi lower lah, smaller and smaller, sebab due to loss of heat, lot escape of heat transfer.
Macam tu. Okay, tengok nota untuk formal explanation. Okay, sorry lah saya tidak dapat explain. Tadi saya dah baca tapi saya lupa dah. Okay, anyway, sekarang kita tengok kalau kita letak dua benda but with different materials, macam yang anulah saya tunjuk tadi. Okay. Ini dengan insulator ni dia macam yang tadi lah kan, dia masih juga dalam steady state steady state. Yang tadi pun steady state juga, tapi dia jadi graf yang menurun lah macam ni. Dia tidak boleh jadi lurus begini, sebab kalau dia lurus begini dia punya kena constant kan, dia punya rate of heat transfer tu kena constant, as well as dia punya temperature gradient. Tapi disebabkan dia ada loss of energy, heat escape, heat loss, jadi dia jadi macam ni lah bentuk graf dia ni. Okay, and then tadi kan bentuk graf kita kan dia macam tu kan. Asal insulator je dia lurus. Okay, dia lurus ni. Okay, tapi dia depends on the K juga. Okay, so kan kita tahu yang K is equals to minus sini A delta T over L, yang kita ada Q over T kan. Okay, ini temperature gradient. So dia K ni ialah inversely proportional to delta T over L. Bila dia inversely proportional, okay, bila K kita rendah, dia punya gradient, temperature gradient ialah tinggi. Macam ni lah. Smaller K steeper the temperature gradient. Okay, kalau K dia tinggi, then dia punya pun temperature gradient adalah less steep. Ni based on relationship dia ni, based on ni equation of thermal conductivity. Okay, let's say lah KD lebih besar dari KC, apa jadi? Okay, kalau KD itu besar, based on ni relationship sini, then dia punya gradient tu rendah. So kita boleh lukis macam ni. Gradient dia rendah, so let's say lah sini dia punya new dia punya temperature dia tu T2. Okay, and then disebabkan ni tinggi, so orang boleh lukis dia macam ni. Susah melukis sebabkan susah. Okay, saya kasi pindah tempat Okay, let's say di tiga sini lah. Di tiga sini, so dia lebih steep lah. Then ni pula ni less steep kan. Kalau mau tengok mana lagi cerun obviously yang ni lah, yang first ni. Okay, kalau saya cakap KC lebih rendah dari KD. Okay, let's see the next one. Okay, the next one pula disebabkan dia non-insulated, of course lah ada curve lah graf dia. Okay, dan sama juga macam yang tadi, kalau K dia kecil dan lebih steep lah dia punya dia punya gradient tu. Okay, ni gradient dia ni, dia cuba tunjuk tangent dia balik, tangent of the graph. Okay, different points of the graph tu ada different gradient. That's why kita boleh cakap temperature gradient constant ataupun rate of heat transfer, rate heat transfer pun constant. Alamak, macam mana mau setengah. Okay, so di sini kalau kita cakap KD lebih besar dari KC, okay, jadi dia akan lebih steep kan. Okay, nama T3, T2 never mind, T3. Okay, KD lebih steep dari KC, so macam ni lah. Dan kita ada yang less steep macam dulu. Okay, also every graph ni kalau kamu tengok betul-betul dia referencing to the rod above. So at L sama dengan 0 ni, the temperature masih T1, and then slowly as L kita increase dia sampai maximum L dia, kita dapat tengok lah the temperature gradient tu, dia steep kan. Okay, ini kalau kita put different materials rod in series and then one rod with insulator and the other with no insulator, apa jadi dengan graph dia? Well, dia sama lah macam tadi. Kalau ada the
dah recap balik. Kalau dia insulated, dia macam ni kan, dari satu temperature T2 T1, with T1 lebih besar dari T2 kan. Ni L, ini temperature in Kelvin ataupun Celsius, ini dalam meter ataupun cm, anyway kosong. Okay, and then ini for insulated kan. And then kalau dia not insulated, dia akan curve sikit, different temperature gradient. So T, okay, and then T1, T2, and then T1 lebih besar dari T2 macam yang tadi, and L, M. Okay, ni non-insulated. Okay, kamu just combine lah macam tadi. Jadi macam ni lah. Macam tu. Ni ada insulator dia, dan ni tiada insulator dia. So graf dia macam ni melengkung. For this point ini pergi bawah. Okay, ini pula graf dia lurus satu je temperature gradient. Okay, I think that's the end of the lecture. I know it's a very long lecture because there's a lot of things yang kamu kena cover. So I hope during tutorial tomorrow kamu akan tengok this lecture and then tulis nota sambil tu. And I'm very sorry it's so long, but I hope you can gain something at least. And kamu boleh pause, kamu boleh rehat, kamu boleh buat kerja lain sambil dengar sebenarnya lecture. Anyway, so saya punya plan is lab nanti kita ada first hour tu kita buat eksperimen, second hour tu kita fokus on 8.3 punya examples. Okay, kita guna printed lecture notes. Then task kamu for 8.3 is list down all the factors that affect rate of heat transfer. Okay, and kamu baca lah sendiri. Okay, ini by the way saya suruh kamu sketch. Okay, so material A and then KB lebih besar dari K. Okay, and then due Wednesday. So before lab lah. Disebabkan saya sudah kasih biar kamu tengok ni lecture masa tutorial hari besok. So should be enough time lah mau answer ni task kan. Okay, itu saja untuk this lecture. Thank you for listening and I'll see you in 8.4. Bye.